Libelile ke hi swo leswi ke vamakwerhu laha mi kumekaka mi ri kona eka nongonoko buku hi ri yini loyi hi vulavuleke hi mukhuvo wa vukati ni muchado laha papa yi mfundhisi a hi hlamuseleke hinkwaswo leswi swi humeleleke ni leswi swi endlekaka. Ni khensile ngopfu ke bava mfundhisi loko ta fika u hi hlamusela hikokwalaho ni khensile loko ale mina ke hayi mani ni ta ni byela mama loko na da phela a hi lunghisi switsongo lani hi ta tsalisa le mavona ke ku ta swilo swi ta swi famba kahle hi ta kota ku va hi katekana ka swilo hinkwaswo. Na n'wina ke vamakwerhu mi nga le handle le mi swi twaka ke hi swo leswo ke va ri hayi a swi lavi leswaku vo za u gaxana timali ta ku tala hi ku hayi mina na famba u ya tsalisa u ti chadela u ti veka vito la wena le ka hosi leswaku va u ta kota ku va u kateka. Khensile bava mfundhisi kasi laha mi nga kona ke mo khoma mi khoma tikaneta leswaku va mi ta tsala ke marito lawa hi ma kumeke le bibeleni ke le ka ku sungula le a hi kumeni hi kuma Genesis doji hi tata mu tekaka 20 doji gama njhe loko hi vona 25 hi tlhela hi ya khoma yena Genesis 24 versicle ya dash ke leyo a hi fundeni hi za ya hela hi ta kuma hinkwaswo leswi hi vulavuleke eka swona namuntlha mayelana ni minkhuvo ya vukati ni ku chada. Kasi loko heteleleni a hi teni hi ta kuma Matewu Dzanove hi teka loko hi vona 24 hi funda nje hi twa leswaku ku humelele yini eka michado ni loko Jesu a ta vulavula ni vafundhisi va yena hi loko va le karhi vafarisi va phikizana hi timhaka ta ku lovola kumbe ta ku teka nsati kumbe ta ku tsika nsati hinkwaswo leswi hi ta swi twa le ka Matewu Dzanove versicle 4 hi funda nje hi yehla na yona. Hi khensile ku va na n'wina vamakwerhu hi khomeleni ka leswi swi dzukaka swi nghenelela tiza tilayini ti kumeka ti lehile swinene la hi khomeleni swinene hi to endla leswaku va hi kota leswaku va hi teka namba hi veka le khoneni le hi yin'wana leyi hi tirhisa hi kota ku va hi rekota swilo swa n'wina swi ta famba ku lulameni. Kasi eka mina na bava mfundhisi hi ri hi ta tlhela hi hlangana eka nkarhi lowu taka mo xuxani ukhwatsi lomu mi kumekaka mi ri kona. Amen.